nekaj vikenca za mat. Dobar dan. Bom. Čeličinko, ali ne? To? Bravo. Dobar dan, spođenaca. Tenko, to je propovedano s temanje. Ej, treba se muta strašat. Zdravje!
Denko, pozdravljaj. Čin. Samo s mene, pa vse likla smira. Lako, on kad je z elektro, ovako hodno z elektro. Samo da ne bo na... Samo tebe, mene ne, ali šta, ja te sad... Tovo. Ne bi tako resni, jebenti, što se činjada? Činjada! Evo, maš? Da.